Assalamu alaikum. Aziyar hóbor óiye de, Amerika etuddin foijjonto ze honó decór rijinore céñc goríbolla bóliyore saitó, híte fottí ekkán decóre rijin céñc gorí faittó. Kintu Iranor maze yó tará hé uddecco loiyore lammil rijin céñc goríbolla bóliyore. Tóile Iran to bicí keñsa kéluwar, tará 45 bosór foijjonto eto sifor maze ar eto cénsenor moidde yó tará thiki táigiyoi. Taráre honó thaimot tará hóthai no fare. Iranor sórkare báippe de tará zettún añára rijin céñc goríbolla bóliyore sinta goré, tará rijin kibábe céñc gorá za eén goríyore tará báippe. Tóile báfiyore saádde tarár no, tarár de asé bútore ki gorí diya foribó? Decór bútore mane manúicore atonko gorí dile, tóile de asé Amerikar ar Israilor rijin céñc ói zaibó. Eén goríyore de asé Irane báippe, báfiyore Hormuz pronali bondo gorí diye. Tóile onora zano telor de asé sabi de asé Iranor átot. Tóile 30 óite mane 20% tel de asé Hormuz pronalittú zade. Ehón Amerikar maze telor de asé dam óiye de ek berel telor dam 125 tiya óite 150 tiya foijjonto ehónor bútore soler. Tóile samne agamite 200 tiya óibo. Tóile stock market zibá niki asé, stock marketot, tarfor de asé bebsar moidde boro boro kumpani ókkol tiya loi bóriye. Tóile tará bebsa gorí no farer, stock marketor maze dóc lami giyói, tóile tará lak lak manúic ókkol behar ói giyói, ehón de asé haz sommo gorí no farer, zedún kumpani ókkol asé, tarár héçe de asé lak lak manúic sóori goittó, haz goittó. Tóile ehón de asé stock marketor maze dóc lamor zoriya manúic ókkolottu hamsar ói zaibo ze, tarfore de asé manúic obab ói giyói, tarfore de asé hín de sasi ói zokol, lokkó lokkó sasi ói zokol de asé hamottú mane baáre zar gorér hamsar ói giyói, tóile de asé manúic rastar maze lami zaibói. Tóile eén goríyore de asé Irane báfi bondo gorí diye. Bondo gorí zettún diye, tarfore de asé stock market maze, stock market de asé dóci giyói, tarfore de asé cóngkot ai giyói, telor dam bari giyói, manúic há há gorér mane obab ói giyói. Tarfore sórkaror birudde manúic lami giyói. 1 kuthi foijjonto manúic rastar lamot hoódde yián in world record, fitibir maze Amerikar maze endilla ekkán record no óiye hoódde. Hédun manúic rastar lamiyóre de asé ehón Donald Trumpor bifokke de asé ki ói giyói, Amerikar de asé, mane tar de asé sórkar de asé céñc goríbolla bóli ehón fikir fori giyói. Ehón gat kuzil de Iranolla, ehón de asé, ehón tar garar maze te fori giyói. Ehón taré rijin céñc goríbolla bóliyore tar dóilla no kings, añí tor dóilla raza no sai, eén goríyore de asé, manúic rastar lamiyóre taré de asé ki gorér ehón tala bóli hortal gorér tar birudde. Ehón 70% manúic tar birudde ói giyói, 30% tar fokke tákileyó, ehón agami nirbasonor maze te de asé ham no faibo de yián, tattú de asé rijin lami zai foribo de yián de asé sombabona beci héen goríyore biclécok ókkolore hoór. Tóile ar Israilor maze yó goto dui ek dinot de házar házar manúic rastar maze lamiyóre tar birudde hortal ókkol gorér, taré no sar buli hoiyóre. Tóile ehón onora báfi soón, rijin céñc goríbolla accíl de Iranor moidde, ehón rijin céñc óibo to saádde hoçé soón. Tóile ehón zar garar maze te fori giyói. Tóile tará ehón sinta goijjíl de, añára rijin céñc goríyore de asé, añára de asé Iranor telor kómota, telor de asé kóni, ar de asé tel beggún añára dohól gorí felaiyum, añára moza háiyum, héen hoi báffil, ar Israile de asé báffil de, añára de asé Great Israel banai felaiyum, héen hoiyóre báffil. Ehón tarár obosta kuñre miçá no hába noi. Tóile Iranor moidde tará uggúa mane hámla goijjé universityr maze, boigyanik universityr maze ar steel harhánar maze. Tóile Irane yó hoódde añára sokór bodola sok, ar de asé tui ziyán goríbi, añára híyan maze hámla goijjum héen hoiyé. Tóile Irane de asé warning zari gorí diyé. Arob doular maze ziín niki university ókkol asé, Amerikar somorton loiyóre sole de, híndilla universityr maze hámla goríbo bóli de asé Irane warning zari gorí diyé, héçe eskulla fuain ar pablik ókkol no zaibólla bóliyore hoi. Ar Israilor bútore tará eén ekkán zagat hámla goijjé, ze zagat niki 30 din foijjonto Irane híndilla ekkán cóktiman, híndilla ekkán mane effect fore de híndilla ekkán zaga, honó thaim maze Irane hámla no goré, híndilla boyaboho ekkán obostar maze zagar maze hámla goijjé. Ziyán niki Israilor mane ziyán lorair porikolpona goré de, lorair mep saza de, lorair de asé sola de híndilla ekkán zaga. Tóile híyanor maze hámla goijjé, hámla goríyore de asé ekdom zalai di felaiyé. Tarfore arekkán zagat hámla goijjé de óiye de chemical project, chemical project híyanor maze hámla goijjé, ekdom mane hámla goríyore híyanor hú hú gorí de asé kiyar maze zoli giyói jinis híyan, beci boyaboho hámla ókkol goijjé. Tóile ehón beci guruttopurno óiye de hé zaga diyan, hé zaga diyan óiye de Israilolla bóliyore beci guruttopurno zaga. Tóile híinore uçai di felaiyé. Tóile Amerika de Israile arekkán kolpona goijjíl de, añára de zuddó ibá goijjúm, zuddó goillé mottor añárar gáñthir maze Arob doular maze hámla goríbo, hámla goillé mottor Arob doul ókkole ar bordac no goríbo. Doul ókkol añárar fokkó ói zaibo, Israil de Amerikar fokkó ói zaibo, tará de asé Iranor birudde zuddó lami zaibo. Héen gorí ekkán tará kolpona goijjíl. Tóile tará hon báfiyoré faiyé dé Arob dol ókkole, yián de asé cótturu ókkole añáráre dóngco goríbolla buli cesta gorédde héen hoiyóre de asé Arob dol ókkole kessú buzí faijjé. Ar tará nizoré nize basai no faredde, tarár sombot ókkolóre, tarár de asé malamal ókkolóre, tarár bes ókkolóre basai no faredde yián Arob dol ókkole deikké. Tóile tará hoódde, taráre zodi añára basai no fari, tóile añáráre tará kibáfe basaibó? Héen hoiyóre tará híkka fissá giyói. Ar de asé Urduwane yó de asé hoiyé dé, tuáñra musolman báci ókkol saiyó, tuáñra de asé tarár fánor mazé fa diba, fa dile tuáñra dóngco ói zaiba goi. Tóile fa dile dóngco ói zaiba goi, tóile hottá goddóle tará de tuáñra zuddó gorí de asé ki ói zaiba goi, Iranre hóra félaiba, tóile tará de asé Israile, Israil mane Greater Israil banai félaibo, tóile Arob uddá dohól goríbo. Héen hoiyóre de asé ki goijjé, mane de asé ehón Irane de asé, Arob dol ókkole buzí giyói. Tóile ehón Amerikaye de asé bicí saf der Arob dol ókkolore, mane zuddó goríbolla buli óre Iranor birudde. Tóile de asé Katar, bade de asé híndilla Arob Amirat, bade Kuwait, tará de asé hoódde, tóile tuáñra zuddó lamo na, tóile hoódde añára hoódde Saudi Arob lamile añára lamiyum de. Tóile Saudi Arobe hoódde tuáñrare tuáñra basai no farór, tóile añárare tuáñra keéngorí basaiba, tóile añárare de asé tar loi zuddó gorí dóile tará añárare céc gorí dibo, héen gorí de asé Saudi Arobe juab de félaiye. Tóile Saudi Arob ehón lamibólla buli óre honó taráttu icca nái. Tóile Saudi Arob raza zettón de asé zuddó no lamer, tóile hailla gota hailla, zibá niki Amerikar raza asé, Donald Trump híte de asé, Solmanor de asé, Saudi Arobor razare bicí galagali, bicí bura estemal goijjé hoódde hóbor mutafek zana giyé. Tóile arekkán bicí mozar hóbor óiye dé, ziín niki Iranor de asé Shahed drone ókkol asé, híine bicí target hit gorér, tóile sófol attack ókkol gorér, tóile hom damor thiañ de asé bicí bicí thíkka ziníc ókkolore hóti gorér, tóile emon ki ziníc asé Iranor drone híinor modde, héen gorí Amerikaye báfa sinta gorér. Tóile zibá niki Ukrainor Zelensky asé, íte hoódde añáráttu húde eén drone asé, ze drone or duara de asé ki nam bole añára Raciar de asé lokkó lokkó ziníc thíkka de asé drone ore añára mane ki gorí faijjí, intercept gorí faijjí, añára hí de asé mane sófol attack goijjí. Tóile híin zodi tuáñra attack mane estemal goró dóile tuáñra de asé ki gorí faribá, tuáñra mane zibá niki Shahed drone asé, híbattu tuáñra hefazot gorí faribá, basi faribá. Héen hoiyóre de asé mane Zelensky hoiyé. Tói Zelensky zettún hoiyé tóile Iran de, Arob Amirat de Saudi Arob, tará loi de tar loi cukti goijjé drone olla buli óre. Tóile tará cukti goijjé, kintu kessú drone loiyé, tar Arob Amirator mazé ar 20-25 zon foijjonto, 21 óite 30 zon foijjonto manúic, mane drone or specialist ókkol eriya. Tóile tar decór mazé aiccé, tóile tará keda gáñthi banai ziníc iyanor mazé bebohár goríbolla buli de asé cesta gorér, héttur mazé de asé Irane hóbor faiyé, Iranor de asé zibá Shahed drone asé íba mariyóre, ekkuare tará 21 zon óite 30 zon foijjonto inore céc gorí diyé. Tarfor tar zedún niki mane drone tron ainné, inore de asé ekdom céc gorí diyé. Tóile Zelensky hoódde añí 4 bosór foijjonto Raciar loi zuddó goijjílam de, honó kessú ziníc añáre in ere de asé ki gorí no fare, hóti gorí no fare. Tóile Irane de asé aijja de asé ek dinor mazé añáre edún thíkka ziníc, edún ziníc dóngco gorí diyé. Tóile Iranor bútore kessú asé, héen hoiyóre de asé te mane ki fissá giyói. Arekkán hóbor óiye dé, ziyán niki goto hailla onoráre hoilam, Saudi Arob, Pakistan, Misor, Turki, tóile tará sairó dece de asé, lorai zuddó bondó goríbolla buli óre tará uggúa de asé Islamabador mazé boithók boiccé dé, híbar mazé tóile tará kamiyab óit fare, héen hoiyóre de asé tará hoitó sar. Tóile agamite dekíyum incállah. Tóile tarár de asé hoddúr kamiyab óibo, lorai ibá buddó óibo ki no óibo, tará hoddúr kamiyab óiye no óiye, aijja añára hoó no zar, tóile agamite dekíyum. Tóile onorá endilla notun notun hóbor ókkol faibolla buli óre channel subscribe gorí óre face tákiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.